У трох миґрантских центрох у општини Шид нєшка закончени пияти третман миґрантох на превентивней защити од чилесних вшох. Хвильково ше у општини по податкох Комесарияту за вибеженцох и миґрациї находза змесцени 1915 особи. Пияти третман за 983 миґранти у Адашевцох окончени пондзелок, за 374 на Принциповцу вчера, а у Шидзе у будинку при гайзибанскей станїци за 560 особи нєшка. Источашнє за шицки особи обезпечене нове жимске облєчиво. Зоз тоту акцию, як виявел доктор Крсто Куреш, директор Дома здравя у Шидзе и руководитель шицких здравствених активносцох, конєчно закончени предложени активносци на превентивней защити миґрантох, волонтерох и здравствених роботнїкох у шицких трох центрох од чилесних вшох, хтори ше там зявели скорей два и пол мешаци.